25 лет назад бросился на помощь своим землякам. Ахмед доставлял еду и одежду нуждающимся и предоставил многим кров. Даже сегодня, спустя десятилетия, вспоминать об этом трудно, делится он. И главная наша задача – не дать забыть об этом подрастающему поколению. Мостостях деревянный делал. На абякер, ахтал, так анки бар war утра. Анки все варди она. Аз арбуарти он сам ног воздушно. Ахта абуарти анкана марвелам не анки. ما كان كي هنا يلخص خنوات على يا لا مدي كان كويري أنت واس على يلخص مش وقتنا نزيل روغر ديار زيال يشيل مواتشان لان خنو كان بير خن أخذ والله بيان أخذ دقلاتر أخذ دي هنا يا أما كيتيش سان حد قلادي هنا بار سامتيلش بهتر أخذ ناخ سلطة أشكاشر أو welcome أشكاشتي هم تقر أدوار وادر شيلير درس وادر سلطة ساتسن يجمع دي هم تاج حشكيلر دي هم أشتا دنيا نادي هم آسف بيزر أدمش أوس هذا تقر أدوار ليزي هم سعار بس خلص كلاتر دي هم غوري ياشل ينتقل أدوار درس الوادر بيرش درس إنسان بيرش دليل على حالة الدواء يسمسكان خلاص بعد لقي واقصة يا كمونا ديز داتشان ديز دديان أنتقي ديا شق ديا حاليا تي حالتي والورثة تي حالتي هو ديا التعبير دي هون ديك دا أحمدي أخاك لا تدوق دا أحمدي قدر دي أمبالجيني ديك يرحلكو ديك أحمدي أزل بيرج لوز دول در خخ يعني غدا غادي بيرج تيجي بي سي ياكا أدمش إيرن دي هون نبغر دي هون زيرتي كتجا ولا أبوتا أدملات أريجي يراري لا تدوق استدي هون دنيا آسا بيزر تغان أدمش Высеченные силуэты родителей с детьми на руках. Экспозиция берет за живое каждого. Работа выполнена просто и строго, угадывается рука мастера. Этот памятник посвящается таким же неравнодушным представителям своего народа, как Ахмед, кто не бросил в беде своих земляков. А теперь экспозиция будет встречать каждого гостя в сельском поселении Алкун. Дорога жизни стала действительно спасением для многих той осенью. Именно так и называется памятник. Инициатор проекта Анжела Матиева. Она сама перенесла все тяготы этого пути и обращается к собравшимся с болью в душе. Несмотря на то, какую боль мы пережили, несмотря на то, что происходило с нами, мы объединились, мы стали единым целым. Я никогда в жизни не забуду, никогда, ни я, ни кто-либо другой, кто шел этой дорогой, когда мы вышли вот сюда, к Алкуну, это было здесь где-то совсем недалеко, как нас встречали по дороге, несли детей на руках, женщин, стариков. А когда мы вышли, там стояли котлы с мясом, и там был нарезанный хлеб. На столах стоял хлеб. Мы вышли, и люди не могли это есть, люди не могли, они смотрели на все это и понимали. Но док дел хажахи, док дилер, потому что сыкам дыкер, сыкам долч хакая черксо, сон вау халат, совольк хоуж дыкер сыкам ан, хитр хар сага, тигер арвян волчар сага хитрс. У каждого человека есть мечты. Вы знаете, вот сегодняшний день – это моя мечта. Это одна из той вот мечты, которую я хотела, чтобы когда-то она воплотилась. И не только она моя мечта, она всех, и Исы, и Зялмаха, и всех, кто здесь стоит. Это наша общая мечта. Алхамдулиллах, что это произошло, что этот памятник открывает. Я искренне признательна. Я очень и очень благодарна. Вот это моя личная благодарность. أغن تغني حدر أغن خم خودات يا صرت بعد دين نخدق بؤوس سون بين ناها بين تغان هنشتقاب إشياء دق خميس باقينا جيبه كأقوى حاجة بير ديهم سمو بالقالنا بير بالقالنا اللوق أصل ديش الحم بعد سدين ضدوس يتشتغلنا ضايس حم دهتش بعد سدين خلدي درز أدمشت بوصل بناها غلغاشت خلدي درز دال يوصل نور دال بعد مدويت الأس ما اشتغلت
На выезде из селения Алкун многолюдно. Здесь не только местные жители, но и все те, кого так или иначе коснулись события осени 1992-го. Тогда ингушский народ в очередной раз показал свою сплоченность и проявил взаимовыручку, говорят собравшиеся. К присутствующим обратился и председатель парламента Зелимхан Евлоев, который выразил надежду, что такое никогда не повторится. В 25-й годовщине трагедии мы открываем мемориальный памятник нашим соотечественникам, кто помогал выбраться в Ингушетию через горный перевал. Во время осетино-ингушского конфликта тысячам жителям сел пригородного района и города Владикавказа. Люди шли семьями по горным тропинкам, поскольку другой дороги тогда в горной части республики не было. Дорогие друзья, позвольте выразить вам всем, кто не остался в стороне и помогал беженцам, то сложное для нас время, мое глубокое уважение руководству республики и особую признательность. Пожелать вам крепкого здоровья, мира, успехов и благополучия. С приветственным словом к собравшимся обратился и министр по национальным связям, внешней политики, печати и информации Ингушетии Улан Евлоев, который отметил значимость мероприятия. Это память погибших, пропавших без вести, о нечеловеческих страданиях, которые перенесли по горам, по горным тропам наши отцы, матери, братья и сестры, добираясь до Ингушетии осенью 1992 года. Лучшие сыны ингушского народа помогали выходившим из горного ущелья, многие ценой своей жизни и здоровья. Вы, благодаря мягко, молла хатр низденш мешки, цасанна дихана барт болуш да от, барт хочешь, ваши барт болуш, канды вайдар. Еще один герой, кому посвящается этот памятник, Алаудин Аздоев. Он также был в числе тех, кто первым встретил беженцев из пригородного района. غاشنا حلبخ نقباتر ووس اس دوق دوغر جتر اس اخ اس والله يحبول بيزر قولش خل قولش دحوا صبح البرناخ قولش هني اس دوق وغر خي دوق دوغر صغان ناخ قحش صغان شو دعدو دس شيء قوس اس ووسوش هذا اس زعمك دوغ متش والله دحوا قولش بولاصك غاش دحوا قولش صندوق دوريس قتر خلير ناخ خلوج عاير اوز حلوه خزري عن سقوا عيسوي اوز دائما بستيان اوز داهم سقوز بيغل سقوا ناخ اقولش خلر ور تقدس ليش واسش شاهم داير نقباتر هم ياسر اقولش ناخ تي بلغش خزري عن ديال والور خلم نقيخرع. Общее фото, как и сегодняшнее событие, которое теперь появится на страницах истории народа. Собравшиеся расходятся, но сердце каждого греет мысль, что бы ни случилось, ингуши своих в беде не оставят. А это самое главное. Тамерлан Хамхоев, Сурхо Кусиев, Новости 24.